Çin, askeri robot köpeklerden oluşan büyük bir ordu kuruyor. Boston Dynamics'in geliştirdiği robot köpeklere benzerlik taşısa da birçok özellik bakımından daha üstün görünüyor. Tahmin edeceğiniz üzere bu robotlar Çin'de geliştirildiği için hem maliyet açısından çok uygun hem de üretim bandı oldukça hızlı durumda. Daha önce Amerikan ordusu için arazi koşullarına uygun geliştirilen benzer robotlar yavaş ve hantaldı. Fakat Çin'in ürettiği bu yeni modeller çok daha hızlılar. Ortalama bir koşucunun hızına yetişebilecek düzeydeler. Ayrıca başka birçok hünerleri de var. Uzayan kollarıyla objeleri rahatça kavrayabilir, yapay zeka ile ya da uzaktan kontrol ile yönetilebilirler.